Niyatga kelganman. O'sha Qozog'istonlik Erkebulan Toktar bilan jang qilishni. Toktar, idём. Один Садеков в центре. Ребята уже решили друг другу бросить вызов. Уважительно смотрят друг на друга и вызывают на бой. Казахстан, ассаламу алейкум. Қонақтар, келген қонақтар, сіздерге депутаттарыңызға ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Одилхон, добро пожаловать, қош келдің. Женісімен құтықтайым, молодец. Алла тағала бүгін саған женіс сыйлапты. Енді келесі бойға осындай дайындықпен шықсаң, скорее всего, ұтылып қаласың. Так что дайындал. Енді бойыңнан бұғыш жоқ, захват жоқ дейсің ба? А? Потом не будет такого разговора, захвата нету. Не будет такого разговора, нельзя захват. Ты схвати для начала, потом посмотрим. Все.